أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط، أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam yang mulia ini kita selalu diberikan oleh Allah Ta'ala taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa kembali melaksanakan ibadah suruhan, kewajiban yang diwajibkan kepada kita, yaitu tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Selalu kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan sembahyang kita tadi diterima oleh Allah Ta'ala, jadi amalan simpanan untuk keselamatan kita dunia dan akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di minggu-minggu yang lalu kita telah panjang lebar membicarakan masalah zuhud. Zuhud bahasa Arab artinya kada terlalu mengambil dunia, apalagi sampai mengganggu ibadah. Panjang lebar pembahagian-pembahagiannya semalam sudah. Mudah-mudahan taamalakannya ya kalo. Ya minimal kita zuhud daripada yang haram ya kalo. Nah, itu paling rendah zuhud jar ulama, zuhud daripada yang haram. Kalau urang zuhud nang paling tinggi itu, jangankan zuhud dunia, akhirat gin zuhud jua. Artinya, seandainya masuk surga jua, maraha, yang penting sarah Tuhan ai di mana ka maandak. Nah, yang penting masuk surga, itu zuhud nang paling harat itu. Zuhud nang paling rendah, jar sebagian ulama itu minimal kita tuh zuhud daripada yang haram. Artinya jangan sampai kita maambil yang haram. Kalau selama itu gawian kita kada mangganggu ibadah, selama itu kita kawa haja sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, dan keperluan kita masih banyak lagi ya kalo lawan dunia nih, ambil aja asal halal aja dan jangan mengganggu ibadah tadi tuh. Nah, dari mana zuhudnya kita? Kita kada maambil yang haram, yang halal-halalnya aja ambili. Nah, itu zuhud jua itu. Tapi zuhud nang tarandah itu. Nah, kalau sudah tinggi, ya nang mayu-mayu apa adanya aja, yang penting kawa sembahyang itu. Nah, itu luar biasa sudah. Habis sudah kita membicarakan amal hati, gawian hati nang ditulis Allah ibadah jua, yaitu zuhud. Sekarang malam ini kita memulai pulang pembicaraan bab yang keempat, pada menyatakan sabar. Nah, sabar. Sabar ini bahasa kita ai sudah ya kalo, walaupun asalnya bahasa Arab. Walaupun aslinya, makanya kita ini kan buktinya jurang urang Arab nang membawa Islam ke Indonesia ini, yaitu bahasa kita banyak bahasa Arab nang jadi bahasa kita sudah. Contohnya sabar. Sabar ja lah, sabar pulang aja. Tahu ai itu maknanya kalau sudah diarti. Sabar artinya kada perlu lagi itu, tahu ai sudah. Sabar tuh dari diam aja, aja. Sabar, jangan mengeluh, jangan ini, sabar. Nah, sabar ini termasuk amalan hati jua. Nya ibadah ini kan ibadah zahir, nang kaya sembahyang, puasa itu ibadah zahir. Ibadah zahir bagi ilmu tasawuf itu biasa aja, karena bisa menimbulkan riya, bisa menimbulkan kada ikhlas macam-macam. Tapi kalau inya amalan hati ini kita aja nang tahu. Sabar kah kada kah itu kita aja. Nah, kecuali terlalu kada sabar ya ketahuan urang ai penyarikan. Hati-hati tatatai sidin dulu aja, ikam tersalah-salah tampar sidin ja nah. Itu berarti terkenal kita sudah. Nah, jadi termasuk amalan nang hati jua nang bab nang keempat ini adalah sabar. Nah, sabar ini nyaman nyambat aja pang ya kalo leh. Amun kana ujiannya, nah bisa ham jua bemamai jua sekalinya misalnya. Nah, cuma ya tadi ujar ulama, amun kita kada sabar, man lam yasbir falyatasabar. Siapa nang kada kawa sabar, bausaha sabar kaitu nah. Kisah sabar barang. Mula-mula kaya urang tu kada kawa manangis, bawa bawang barang. Inilah dulu urang bezikiran, anu jar, urang Arifin, almarhum Arifin Ilham nih, subhanallah, jar nangisan. Jadi saurang nih, pemenangisan gitu gitu jar. Nah, kita bisa kada panangisan urangnya. Nah, minimal supaya nang kaya itu bawa bawang, bawang habang kasih biji-biji, nah picik-picik jua di mata ya kalo. Memancar jua banyu mata. Artinya kada kawa sabar, bausaha kaya sasabaran barang itu nah. Artinya bausaha sabar kaitu nah. Nah, jadi tapi ya tadi sabar itu kena coba kita lihat. Katahui olehmu jar sidin bahwasanya sabar itu, nah ngaran sabar nih ujar Syekh Abdul Qadir Al-Mandili nih. Katahui olehmu bahwasanya sabar itu manahan diri daripada marah. Nah, atas sesuatu yang tiada disukainya. Jadi sabar itu artinya kita nih muntung nih nah diam aja, kada ismusi kaya itu nah. Imusi maksudnya. Napa nang diimusiakan, napa nang ditahan-tahan? Sesuatu nang kadada sesuai, sesuatu yang tiada disukainya. Amun kita katuju haja sesuai, kada sarik kita. Sabar aja itu, syukur kita ya lah. Nah, kaya apa kita menghadapi sesuatu nang kita tuh kada katuju, kada sesuai lawan kehendak kita? Tukang begawi ya Allah misalnya nih, bepadah seminggu tuntung ai jar. Sakalinya 2 bulan hanyar tuntung. Bungul banar nih jar. Ya ada nang ini bah, urang bepadah jujur-jujur seminggu, seminggu aja kita. Mun nanti berarti kita kada sabar. Mamasan lamari ya kalo. Insya Allah anu Pak Ustaz ai, insya Allah Pak Haji ai 10 hari tuntung ai jar. 10 hari anu sudah sampai ke rumah pian sudah. Ini 10 hari kalo Pak Haji lah. Anu cikramnya dulu Pak ai jar. Bayari jua sudah. Nah, bayari. Berapa harganya anu misalnya, misalnya 4 juta. Ya mun handak capat anu Pak ai separuh barang bayari. Misalnya 2 juta bayari. Harapan lah ya kalo. Pas 10 hari sudah. Kada datang-datang jua. Ini nih ya lah, nang ngaran nang kada sesuai nih. Sabar kada kita nih. Ma gatal tangan handak ma-WA. Gatal tangan handak menelpon nih. Apa nih, apalagi bini mendukung pulang. Coba pang di-WA pang. Pada 10 hari semalam nih, 10 hari sudah. Nah, malu ma-WA ya kalo, tuntungkah sudah ya. Bahasa bagus aja, tuntungkah sudah nih. Mesok-mesok, nah, ini buhan pembesarnya ada tangannya. Nah, nang gancang-gancang makan nih. Jadi sana. Ayo dia mesok ya. Alhamdulillah ya Allah. Nah, jadi lalu kada sesuai lawan kehendak kita nih. Nah, jadi amun kita sabar dah, ayo ha. Mungkin belum anu kalo, belum dicat kalo, mungkin belum anu. Ya ditakwil-takwilakan nah ya kalo, ditakwilakan. Sakalinya setengah bulan sudah. Kada tuntung jua masih. Nah, ini amun kita kada sabar, mun kada sabar paling kada kita WA aja dulu. Urang bejualan tuh jujur-jujur, istilah bejualan jangan pada seminggu tuntung sini ini. Wah, itu tuh sudah mulai kita telepon pulang makinnya lagi sudah. Nah, jadi ketika kita menghadapi sesuatu, jadi Syahrini itu sesuatu ya Allah. Nah, ketika kita menghadapi sesuatu nang kada disukai oleh hati nih, tahan kada kita daripada marah? Bila inya tahan, itu sabar ngarannya. Sabar. Ayu ja hadangi ha dulu, sabar ha dulu. Ayu ha kena inya anu, ayu datang ayu ha. Lalu lihati pang abahnya dulu, lihati pang dulu, janguk-janguk dulu. Ya Allah, kada usah dijanguk-janguk gen, ayu ha. Nah, sakalinya tuh kada tunggal kita aja nang dilambati urang, barataan urang barataan mah. Ikam napa maka di situ kada bepadah mamasan situ, itu palambatan sidin, nah, jaka tahu baras itu kalain ai kita ya Allah. Istilahnya tuh nang kaya itu tuh. Nah, jadi kita berdiam, sabar, tahani, muntung tahani, WA tahani jua. Nah, itu ngarannya sabar. Satu. Dan menahan lidah daripada mengadu kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kita ngalih jua ini. Kadang-kadang kita tahan ai ha. Kada mamamai urang tadi tuh. Ya Allah, tahan ai kita karena kada sesuai lawan janji kita tadi tuh. Cuma kita bakisah bebawaan urang. Kan jangan lagi situ lah, jaku dibungulinya ada jar. Aku ni suruh anu aja ini, ini aja. Iya kah, jar. Kena kita bakisah mamuasakan hati nih. Ya itulah ngarannya manusia, ya kalo. Namun kita ingat di sini nih, ingat pelajaran sabar nih. Ah, bisa deh, marah. Kada usah dikisahkan kan nang kaya itu tuh, marah tunggal saurang haja nang kana bunguli urang. Jangan dibagi-bagi kebungulan saurang tuh, ya kalo. Nah, itu ngarannya sabar. Kadang-kadang kita ini tuh lah lawan urang tadi itu kita tahan ai ha, kada bermasalah lawan urang tadi itu. Tapi kita mengisahakan lawan urang, lawan kawan kita, lawan sahabat kita, bahwasanya sidin tuh nah, ikam ada tahu lah warung di anu tuh, ikam itu ini, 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 ini aja. Nah, aku nih dua kali bunguli sidin dah, jar. Anakku belanja 10.000 kada bangsol. Hah? Bila nukar 2.000, belanjanya duitnya 10.000, tetap ai nya kakanakan ini kada tahu pian, kada tahu angsulan tuh, kecuali kita, anu ding, dek, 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 angsulannya ding ada 6.000 nah. Ini kada, bediam aja. 20.000 nukar mie goreng dua bungkus, 20.000 jua. Misalnya tuh ada warung-warung nang kaya itu misalnya. Nah, kita nih, ya Allah, jadi kita, iya deh nah, pamaka kaya itu nih. Ada lah kira-kira mun hakun mancari ada nang kaya itu ha. Bila kita manukar bangso kita tahu, tapi mun kakanakan, nah, bah duit 10.000 aja. Nah, nukar apa? Nukar mie goreng aja. Mana angsulannya, Nak? Dede jar. Eh, kadada angsul urang kah? Kadada maunjuk. Ih, tukang warung tadi tu bediam aja jua. Namun kita handak kada sabar, kita kisahakan sabarataan. Ikam jangan belanja situ lagi. Ikam jangan undang lagi itu. Nah, jadi diam, sabar. Nah, itu ngarannya napa ngarannya? Sabar. Pertama, kada sarik lawan sesuatu nang kada kita sukai tadi itu. Yang kedua, muntung bararanai. Nah, kawalah kira-kira itulah. Kada usah kita lawan urang luar, lawan bini aja dahulu. Kita ini kan babini ini bagus banar pamulaan nah, bungas. Wahini kada bungas lagi sudah. Yang dipadahi ka rumah lah. Oh, sudah umur 40 50-an sudah. Ya lah, oh yang, oh kuyang jar. Sadikit aja talambat, oh kuyang sudah disambat sudah. Bah, jaka tahu ja kaya ini ja bejeng, jaka tahu macam-macam ai. Jadi diam lagi, rasaakan lagi sudah. Ah, itu ya Allah. Jadi jar kawan kita tuh bertahan lawan bini kita nih, jangan tersinggung binian lah. Ini lawan lain curhat jua nang ini nih. Ini kisah aja tuh lah. Kita tuh amun sudah nang dua laki bini nih, mun awal-awal 2 bulan, 3 bulan tuh nang bungasnya tarus nang kelihatan. Bangun guring ja bungas. Nah, 3 bulan nih. Imbah sudah 4 bulan liur basi kelihatan sudah. Kada disapui lagi sudah. Bantal bebau haring sudah. Ya kan? Nah, amun kita melihat nang baiknya tarus, apa ikam kaya ini bebaunya awak ini, ini. Nah, tapi kita kada sabar tadi itu sudah. Sabar. Nah, kadang-kadang makan dua laki bini kada bebajuan, jar nang bini, brrr, kita kantut. Nah, laki nyaring kaya pada itu, pak, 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 dia jua. Hah? Jadi gangan tuh ada lagi bau nyaman, bau sop tuh ada lagi sudah bercampur-campur, hintalu tambuk ada jua. Tapi memakan aja dua laki bini, nah, makan aja jua. Ya sabar ngarannya itu tuh. Nah, sabar ya kalau. Bah, mun kada jadi tiga aja jar kawan lah maulah kita bertahan tuh. Pertama karena cinta. Cinta pang ya kalau bahandakan bahari dari nol ya bang ya. Nah, bensin aja dari nol itu biasanya sama-sama membangun karena kita cinta. Lalu kekuatan cinta itu mempertahankan keluarga tadi itu. Jadi nang kelihatan nang kada bagus tuh talindungi aja karena cinta tadi itu. Yang kedua aja kawan karena anak. Karena anak aja lagi. Urang tuh kadang-kadang basasarikan macam-macam macam. Hah, bau baanak aja sudah. Banyaki anak. Ayolah. Mun belum, mun kita baduaan nih, muyak sih melihat bini, oh ikam pulang nang masuk ke rumah aja. Udah baanak. Bilanya seikung masih aja basasarikan, ulah pulang. Dua sudah. Munnya masih aja nang katiga pulang, ulah pulang. Nah, ini anak kita nih abah, abah, mama aja. Itu kita kada jadi bemamaian umanya tadi itu. Ya lah, abah, mama jalanan beduanya dipingkutinya tangan mamanya abahnya nih. Padahal menciling-ciling mamanya nih, nah, jar umanya. Jakanya kada anak jar, bakun aku umpat jar. Nah, bertahan lah. Nang ketiga, ujar kawan nih lah, di antaranya mulai kita bertahan, hakun malam tu aja lagi. Amun bini tu kada mau lagi malam digawi macam-macam, tinjak keluar lagi sudah. Nang ulah bertahan tuh, nang ulah sabar tu aja. Ada kelebihannya lagi, mau itu aja lagi sudah. Kira-kira ya kawa. Nah, nang bibinian pinanya iih jua tuh. Bah, bungas kada lagi sudah. Keistimewaan kada tapi kelihatan lagi. Bamasak kada nang laki nang bamasak. Ya macam ini. Itu aja sabuting lagi ujungannya mun sudah kada kawa diapa-apai lagi. Oh ya tadi tu pang sudah. Ya kada, ya tadi sudah hal ya sudah ya Allah. Nah, lalu kau basabar menahani tadi tu bini ya Allah. Kawa kita alhamdulillah itu nah artinya tuh. Nah, sabar aja, lakinya sabar, bininya sabar. Jakanya kada sabar udahan pisahanan sudah istilah kita tuh. Nah, jadi ganal pahalanya tuh gitu lah. Jadi pertama udah paham aja sudah, paham aja sudah bini kaya ini kalakuannya, laki kaya ini kalakuannya, tahani ya lagi sudah, sabar. Nah, muntung pang kada mangisahkan ka urang. Ini ada jua pian nih lah, maaf pang lah. Nah, dua laki bini, tapi bila mangisahakan kisah kaburukan laki tarus dikisahakan. Kemana-mana bakisah. Tapi kuat haja, baanak haja, baanak haja pulang. Kena kada lawas batianan pulang. Kena bila bakisah urang, lakiku tong kada begawi lalu-lalu, kam kada bisa lalu-lalu mengungkusi anak ja. Kada lawas, kuek-kuek baanak pulang. Kamana kada, jadi jar kaluarga istilah kita tu lah. Napa ikam mangisahakan laki ikam? Mun ikam kada katuju, ampihan lagi bedahulu. Ini timbul pulang seikung. Timbul pulang seikung. Hah? Bapadah kada sayang, kada sayang, tapi pisahan aja sudah, kada usah lagi ikam bakawan. Dah ulun jar. Nah, kaya itu jua bini yang laki kisah kada hakun macam-macam. Oh, lakiku tu ini, ini, macam-macam ai. Bini kaya itu jua, oh, biniku tu kami ini, ini, ini. Nah, padahal ya itu pang nang kita sudah rajaki kita tadi nih, tahan ya lagi sudah, ya kan? Nah, jadi lalu urang tu kawa basabar, muntungnya badidiam, hati bila kita anu apa nang kada nyaman, dah jangan emosi. Nah, itu ngarannya sabar ja inun, ujar Syekh Abdul Qadir Al-Mandili nih. Mudahan kawa maamalakan sabar nih ya Allah nah. Yang sabarnya pian ngalih jua ya Allah, ngalih jua maamalakan. Mun sudah diuji tahu rasa kaitu ja. Nah, tapi mun kita kada mau, kadada ujian pulang, kada naik-naik kelas, kada naik-naik, ini kita kakanakan tarus. Coba ya diambil mainannya menangis sudah. Nah, kada kawa nih pabila naik kelas dua nih. Nah, mun rancak karena ujian tuh kelas satu, kelas dua, naik pulang. Kalau misalnya bila sudah diuji itu kada lagi, kada ada pulang ujiannya. Aliyah lain pulang ujiannya. Ya kalau kena urang kuliah lain pulang tuh. Lain pulang pabila lulusnya tuh. Ya mati itu nah lulusnya. Bila sudah kita innalillahi wa inna ilaihi rajiun, nah kelihatan nilainya tuh. Tuh ya Tuhan, nilai ikam semalam 100 nilainya. Hah? Selama kita dalam dunia ini kada habis-habisnya tuh pang sudah. Kada ada habis-habisnya ujian tuh. Kada ada urang tuh, memang dunia ini jar Nabi kita, ad-dunya darul balwa. Dunia ini adalah tempatnya bala, tempat ujian. Wal akhiratu darul jaza. Akhirat itu tempat balasan. Itu sudah kaya itu. Jadi kita jangan misalnya aku kada tahan anu ja, oh, kada tahan anu, apa ngarannya, kada hakun diuji, kada kawa, pasti sudah. Nang pian pina tatawa-tawa nih, padahal di hati itu ada aja tuh macam-macam ya Allah. Nah, ada aja masalah masing-masing aja, cuma kawa manahan, diam, sabar, sabar. Sabar tuh pang sudah. Kanapa maka sabar tuh gin ada gin. Berkata Al-Imamul Ghazali di dalam kitab Arba'in, kitab sidin ada fi Usuluddin nih. Bermula hakikat sabar itu tetap yang membangkitkan akan agama pada melawan akan yang membangkitkan keinginan nafsu. Bahasa kitanya itu itulah sabar itu jar sidin ada kekuatan agama, kekuatan agama ini nang membangkitkan kawa kita melawani hawa nafsu. Karena kita ini rajin pengajian, belajar bab sabar, belajar bab syukur, lalu pian ingat kawa melawan nafsu tuh. Jadi jar guru misalnya, sabar aja, urang sabar tuh berpahala. Kadada ruginya, sabar tuh kadada ruginya. Amun kita kada sabar, sawat misalnya tahantam urang, manyasalnya lawas. Belum lagi ini, belum lagi ini, macam-macam. Kena keluarganya kaya apa, kena acilnya, pamannya kaya apa, sakaturunan kena bemumusuhan aja, gara-gara kada sabar. Tapi mun pian sabar, kada ruginya sabar itu, berdiam aja. Nah, bahkan dipuji lagi bila kita sabar itu. Nah, karena kita rancak mandangar, rancak duduk di pengajian, bab sabar, kisah ya Allah, bab syukur, malih kakawanan pun dapat ujian jua, ternyata inya kawa ha sabar. Itu pang kakanakan kawa ha sabar, itu acil si anu sabar ha sumalam. Rancak nang kaya itu kita, lalu kawa kita malawani nafsu kita tadi nang maulah mahantam, maulah handak manampar, maulah kita kada terima tuh. Dah, sabar aja, diam aja kan. Kenapa ya ada di hati ini ilmu. Coba pian bila urang nih, maaf lah, urang tuh jadi emosian, emosian tuh memang dasar kada beilmu tuh ja. Kada bisa duduk di majlis. Kalau inya mau haja duduk di majlis tuh pian, Allah Ta'ala kena nang mambuangiakan emosi kita tuh. Banyak sudah survei membuktikan sudah. Bila kita tuh rajin, maaf lah, laki pian nih misalnya bulah rajin pengajian, inya kada lagi kena penampilingan tuh, ampih sudah. Nang pina sadikit, misalnya bini pina nang hambar, manggangan, kemudian pulang misalnya, anu, jar nang bini, isuk-isuk haja pang, malam tadi sudah haja. Kada lagi emosi. Amun rajin tuh mah hamuk tuh pang sudah. Ini kada lagi. Ya, biar isuk ai pulang jar. Nah, mudah kaya itu tuh ya lah. Isuk ai pulang jar. Nerima haja tuh lawan keadaan tuh. Kenapa yo? Karena inya ada ilmu. Dan amun kita bamamai, bini saurang jua. Amun kita mamai, anak kita jua sakalinya. Ya jua tuh mun anu kita ada seorang ulama tuh lah, seorang perempuan nih bahari tuh, binian salafus saleh nih, rabah, gugur di anu, di selokan, pacul kuku macam-macam nih. Lalu tetawa sakalinya sidin nih, imbah pacul tetawa. Jar urang, kada sakit kah, Bu? Sakit ai, jar sidin. Cuma aku ingat pahalanya, jar sidin. Ingat pahalanya nih ganal banar ini. Ini tacucuk duri haja ada nang dihapus Tuhan. Ini kita nih aja sudah kita rancak manyampaiakan, jar Nabi kita, urang beriman nih kadada nang kada bagus. Urang beriman nih bagus tarus. Inya dapat nikmat, bagus, bersyukur inya. Inya dapat ujian, inya sabar. Nah, jadi kenapa ya maka kita bersyukur ya? Alhamdulillah ya Allah, pacang babanyak nikmat kena, pacang bertambah kita. Mun kita rajin bersyukur lawan nikmat Allah Ta'ala, insya Allah kena ada pulang datang. Ya nih misalnya rancak di nih, baju putih ya Allah nang barian nang pembagian nih, pakai aja tarus, insya Allah kena ada pulang tahun kedua. Tahun 2000 nih anggaran tahun 2002, 2020, 22 ada kena anggarannya. Tapi mun pina kada dipakai, kada ada anggarannya lagi pinanya nih. Pakai. Ya karena insya Allah urang kada, pian tuh anu nang dipakai sidin ja baju semalam jar. Kena mano beri pulang sidin ja. Nah, ada pulang urang. Tuh ngarannya syukur ngarannya. Bila syukur bertambah. Nah, bila kita dapat ujian, urang beriman tuh jar Nabi sabar. Kenapa ya? Kita tahu pang. Ini berarti ada tuh dosa nang dihapus. Ini berarti ada tuh nang diberesihi Tuhan. Dan kada rugi kita. Ya nggak? Bila kita telah misalnya urang bah ada nang manyikatakan, membersihiakan, beresihan kita. Nah, jadi makanya urang beriman tuh bila inya dapat ujian, insya Allah tuh inya berdiam aja, inya sabar aja. Nah, kada mengisahakan ke mana-mana inya, ya kan? Kecuali kada tahan lagi ha. Kada tahan lagi, artinya kada kawa kada, sebab bepaluh dingin tarus. Nya ada pian urang tuh lah, tuhuk sabar sudah. Kada beubah-ubah jua. Dinasihati sudah, diapai sudah jua. Nah, bila melihat beubah, kada, masih haja kada maasi nih. Ya kalau anak kita tuh misalnya udah kita padahi sudah, ada dan sudah. Kita tuh biasanya menahan sabar nih bepaluhan. Padahal harinya kipas angin ada bepaluh. Itu berarti ada pikiran tuh. Nah, ini kada dianu jua, kada dihantam jua urang nih jar. Kaya apa ya, jar? Aduh, dah. Datang wan guru pang, coba pang ulun bakisah curhat pang lawan sidin kaya apa ulun nang bagusnya. Nah, kadang-kadang kaya itu kita, lalu bolehlah kita bakisah itu nang kaya itu. Kalau sudah kita kada kawa memendam lagi daripada mahamuk surangan, daripada maambil tokol, ya kalau lalu nah muar aja. Apa jua urang mahamuk nih? Oh, sakalinya sidin nih lawas sudah. Nah, supaya kada kaya itu lalu ada bakisah lawan tuan guru kah, lawan kuitan kah bakisah. Ulun ni mai kaya apa yo ini, ini, macam-macam. Nah, dikisahakan. Lalu ada solusi ya kalo. Nah, mangurangi beban kita. Nah, jaka pian bakisah lawan guru, kisah ini, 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 ini. Nah, kaya apa yo guru ulun ni lah ini, ini, ini. Nah, insya Allah pian nang kada kawa guring taguring dah. Nang kada kawa guring gurunya pulang. Guru nang mandangar kisahnya kada kawa guring lagi sudah. Itu pian kahibakan dibuang wan sidin nah. Nah, itu babagi-bagi ya kalo. Menciling-ciling ai nah gurunya nah. Nah, jadi sidin aja bakisah anu kaya apa supaya anu jar nah. Nah, gitu pang itu. Hati bila kita mandangar curhat urang pian siap-siap saurang mamikirakan jua. Nang dikisah, nang mangisahkan, makasih guru lah, anu ulun tenang sudah ja. Ya guring sudah. Gurunya makan apa nih? Jalan kaluarnya kaya apa nih? Maka nang dikisahkannya anak buah jua. Sama jua nang ini anak buah jua, ini murid jua, nang disambati sidin bungul tu anak buah saurang jua. Ya guru bingung mamikirakan. Akhirnya sidin garing jua. Nah, misalnya tuh nang kaya itu tuh. Nah, bisa jua boleh nang kaya itu. Tapi kalau kita hanyar sadikit dapat ujian, sudah curhat sudah. Hanyar sadikit, itu kita kada boleh. Itu ujar Tuhan, napa ikam malapurakan aku lawan inya tu? Inya tu kada kawa menyelesaikan masalah jua. Urang bila kuuji nang itu, jar Tuhan, pada wan aku jua. Aku tukang uji. Ulun kada sanggup, ya Allah, ulun ai bulikakan ke sana. Mun bakisah lawannya, bakisah lawannya. Jadi jar Pak RT, pian jua pang salah jua ja. Kadang-kadang kita bakisah lawan kawannya pian dikira menenangkan hati, ikam jua nang anu ja. Coba jadi diam, coba jangan tapi bicara mah tu pina padas-padas, kada batahu urang maanu ikam jar. Nah, ranai lagi sudah. Rancana dikira mendukung, sakalinya anu ya saran ulun anu guru ai pian Amuntai aja sudah. Nah, am jar kita. Iya, melumpuhkan jua nah ini ngarannya. Dikira memberi semangat, sakalinya nyuruh bulik sakalinya. Jadi kada kawa jua itu, jadi sembarangan orang bakisah-kisah nih. Iya kalo? Anu kaya apa ya ulun ni, ulun masalah banyak ya ini. Jalan solusinya satu-satunya pian bulik aja sudah. Nah, jar, bah jar kita yang ini mun bulik ni ampihan ai barataan. Dikira sabar pian, ayu ja kada usah anu pian, ulun ada haja. Wah, itu nah nyaman didangar. Pian bulik aja gin ja. Selamat pian di sana aja. Nah, jadi sabar. Jadi jar Imam Ghazali nang ngaran sabar itu tuh yaitu apa yo, ketetapan, ada dorongan agama sehingga kita kawa melawan nafsu keinginan nang kada terima tadi itu nah, sehingga kita ya jangan ya jalan lah. Bila pian tuh rajin nuntut ilmu, bini pian rajin nuntut, insya Allah panyabaran inya, insya Allahnya terima jalan pian tuh, biar pian kada baduit, nya santai aja. Ada nang puasa sunat Senin Kamis tarus, nah, laki paham aja, laki kada baduit jua, kada kawa batagih-tagih ya kalo kan. Ada di rajin biasanya bila anu, batatapas ada dalam kantong baju 100, tatinggal 200. Ini kada, 2000 aja paget sudah. Entah paham aja kada baduit lakiku nih jar. Kada apa-apa ya. Nah, bini nang bapikir kadang-kadang tuh, ya Allah. Nah, itu ngarannya tuh saling memahami tadi itu nah. Nah, amun dituntut, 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 kada sabar macam-macam. Umur 35 bahuban sudah. Kada lawas makanya jar ulun nah. Makanya kita ni lah jangan bapikiran, jangan manambah-nambah pikiran. Nya pikirannya pian bapaluhan maulah nang alahan pada nang anu bahuma tahu lah. Urang tu bahuma lapah kalo. Suah lah bahuma lah. Bahuma ni lapah kalo ni nah, saharian lawan dimamai bini. Iya nih, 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 dasar kada baana nih. Ya, itu alahan pada bahuma tahu lah. Urang bagawi ni sihat awak pacangan basigar, tapi kalau kana emosi, kalau sabar, laki ka mamamai bini, bini ka mamamai laki, ini hancur barataan, memori rusak. Nah, ya akhirnya aja. Nang kada lagi bakarudung kaluar rumah tuh. Kadang-kadang nih baju dastar tabalik mamakai. Jadi mamai tadi itu nah, kada sempurna lagi nah. Baputar anu, error sudah. Nah, jadi diam sabar aja, insya Allah ada aja jalan kaluarnya. Itu pang sudah jatah saurang sudah. Ya lah, itu pang rabutan saurang bahari sudah. Wah ini, oh ternyata apa, ini hasilnya sana. Ya rasaakan lagi sudah. Nah, kaya itu ngarannya sabar jadi. Kenapa? Karena manusia padanya dua kelompok tentara yang berlawanan keduanya. Karena manusia ini dua. Pertama akal dan segala yang membangkitkannya. Pertama manusia itu diberi Tuhan akal, ya Allah. Yang kedua syahwat atau nafsu dan segala yang menyerunya. Maka jika menang yang menyeru agama, niscaya telah hasil pangkat sabar. Maksudnya amun inya akal nang manang, kawa sabar. Tapi bila inya nafsu nang manang, ya nang kahantuan tadi tu. Mahamuk tu pang sudah. Bah, pian biar bungas kaya apa aja bininya mun sudah mahamuk, baik malihati kucing aja lagi. Kadada lagi harganya sudah ya. Laki kaya itu aja, tampan, gagah, nah, berwibawa, tapi mun sudah habang muhanya, apalagi sampai nah, ikam aja, malimpang pang aja, gigit langsung dua bilah hilang. Itu pian kaya apa haja gagahnya, ujar urang untungnya laki pian bu ai, gagah banar, tampan banar, jar nang bini, pret, jar nang bini. Ulun pian kada tahu, aku nang marasaakan tahu lah. Man, jar. Ikam ja dikira lah nang gagah nang ini, ini pina ranai haja, oh, sakalinya bila nyuruh alahan pada macan tutul. Jadi harimau sakalinya. Nah, ini harus mangaji dua laki bini. Bila kita nilai emosian, tapi mangaji itu mandangarakan bujur-bujur pulang ya Allah, ngarakan niat mangaji gitu, niat belajar, handak merubah diri, ya Allah, mudahan diberi kesabaran, mudahan aku duduk ini ya nang asanya emosian ampih, beniat nang kaya itu kita. Jangan beniat nang malam ini salah satu makanannya napa ya oleh jangan. Nah, insya Allah kadada lagi niat nang kaya itu sudah, udah tiap malam sudah ada sudah kita aturannya sudah ya Allah. Doakan aja mudahan sugih barataan. Sugih kawa makanan terus ya Allah. Hanya makanan tuh menambah ikhlas jua tahu lah. Menambah asanya kada tapi ikhlas, bah makanan bertambah ikhlasnya kata. Nah, jadi napa ngarannya? Akal. Bilanya manang akal jar sidin, maka timbul sabar kinanya. Akal tadi itu yang memikirakan tuh nah. Nah. Bilanya kalah akal, nafsu manang, nah, ya kada sabar, kada sabar. Dan bermula sabar itu fardu ain atas tiap-tiap mukallaf. Hukumnya sabar tahu pian lah. Hukumnya sabar itu pula apalah fardu ain tiap-tiap mukallaf. Artinya pian wajib sabar. Wajib tuh sabar. Anu, yang penting lakiku sabar jar. Aku ini mewakili fardu kifayah. Kada, fardu ain. Kita harus ada sabar di hati ini. Sabar. Cuma sabar tuh ada tingkatannya kini. Nah, jadi hukum daripada bersifat sabar itu tuh fardu ain, artinya ganal pahalanya. Sebagaimana kita sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, tuh fardu ain lah. Nah, sebagaimana besarnya pahala sembahyang, bila kita kawa sabar lawan musibah, lawan ujian, lawan maksiat macam-macam, itu ganal jua pahalanya. Nah, ingatakan nih hukumnya fardu ain. Berarti aku handak saurang ini sudah sembahyang, kan bilang kada khusyuk sudah, barang hati barang panyabaran. Ya marah seadanya aja. Jangan tapi menuntut kita. Jangan tapi nang kadada tuh kan sudah dicari-cari. Nang sudah berlalu tuh berlalu wae sudah. Ini dikisahkan pulang, ya Allah, taulang pulang, hati hangit pulang. Nang kada dikuracak bidawang 40 jurangnya. Emosi pulang misalnya, sabar. Maka pian ada pahalanya tuh lah. Ujar Nabi kita nih, siapa nang kawa menahan marah, padahalnya sanggup untuk meluluskannya, padahalnya kawa meluluskan tuh kawa sanggup, cuma inya kada hakun, inya tahan, inya sabar. Allah Ta'ala pengumuman kina jar Nabi di hari kiamat, "Hai pulan bin pulan, hai urang-urang saluruh makhluk ni, ketahuilah, ni urang nang paling panyabaran. Pilih pian bidadari nang mana handak." Disuruh Tuhan mamilih nang mana handak bini, pilih nang mana handak. Mun kita ni lah, padahal kawa ai, Misalnya, ini guru urangnya guru, kadang-kadang kakanakan di sekolahan lambatnya, lambat masuk sekolah nih. Tiga kali sudah alpa sudah. Panggil pang jaka, panggil ke kamar. Ini contoh di sekolahan nih. Wah, ini tiga kali sudahlah. Kita emosi kadang-kadang tuh. Wah, ini apa garang kada turun jua kawannya, Ustaz ai, anu guring ai di kamar tadi itu kada sekolah kadanya. Ini ada tadi makan nang kada put, padahal garing kada bisa inya pian jar. Oh ya kah jar kita. Yang pian pada izin, inya kada garing kada. Nah, kita kan pasti didustainya aku nah. Tiba-tiba datang inya. Ini jar kita paling kada ku push up 10 kali, pukul lima kali. Paling kada ini nih hukumannya nih. Kayaknya kada lawas. Jar kakanakan. Ini Ustaz urangnya, Ustaz nih, nih urangnya nih ya. Ini nang dustai pian ya. Ini kesempatan kita ini. Seandainya kita pukul, wajar aja. Ya lah, bayinya salah. Sini aja, Pak. Anu, ke mana tadi kada turun anu? Garing Ustaz aja. Iyalah jawab. Semalam pang sakit parut Ustaz ai ulun ja. Padahal kawannya bekisah sudah wan kita nih, dustainya. Mun kita ikam bujur-bujur nah mangaku kada. Wah, apa-apa aja. Ya Allah. Ini kita kada. Jangan lagi lah kaya itulah. Ikam sekali lagi bila kaya itu, ikam kada naik sekolah. Nggih, nggih Ustaz ai. Lah, nyatakan lah. Padahal tangan kita menggitir nih, menahan emosi nih, nah memukul aja nih pakai sejadah nih. Tapi kita tahan, wah itu ganal pahalanya tuh. Salah bini nih, macam-macamnya anak salah kita, salah nyata sudah, berhak kita memamainya. Ya lah, bah, apakah ku sebagai kepala dinas sebagai berhak kita? Cuma ketika inya datang, nyatakan. Bila kita kawa menahan emosi, padahal kita sanggup untuk meluluskannya, dapat bidadari pilih ja Tuhan apa handak kina. Diumumakan Tuhan saduniaan kina saalaman nih. Hei Pulan bin Pulan, hei makhlukku barataan, ni urang nang panyabaran bujur, ini urang nih. Pilih ikam nang mana handak. Nah, dalam dunia sudah bini sudah panyarikan sudah ya kalo. Disuruh Tuhan memilih di akhirat, di akhirat barang kina. Nah, jadi nah, ini duduk cepat duduk sudah. Nah, padahal kita nih ada mandat kita, itu ganal pahalanya tapi. Juga janguk-janguk pang jenang anu ja, mana orangnya tadi ja. Mana orangnya ya oleh jalawasnya kada datang-datang nih jar. Nah, kita kadang-kadang kaya itu, kalau napa kah, masalah napa kah? Ini mun datang nih, ini mau kada mau nih, ada pistol nah, siap sudah. Aku tembak nih pang bila datang nih jar. Kada lawas. Ada apa ya Pak ya? Dah duduk sudah kan. Kenapa garang pian mah ya ulun? Kada nyuruh duduk pangajian warai. Lawas kada datang ikam. Padahal hati tuh, tuh, ya Allah. Macam-macam kita handak mana, handak meninjak lah, handak inilah. Tahan nih. Insya Allah kita di akhirat menang kita. Namun ini kan orangnya kada beilmu kaya apa? Awanan bini bila tasalah sedikit, mana umanya bajuku nang baju putihku mana? Begantung. Jadi lihat mana begantung di mana garang. Ujar nang laki nih. Nang han ya kok bepadah begantung begantung ikam ini aja. Sadikit-dikit sarik. Salah. Sawat bini kita bila bepandir kita kaya ini terus muhanya aja. Kalau ku manampiling pulang. Bila bepandir lawan kita, nah ajinya. Napa ikam kaya itu mana paling anu kok? Mun takutan pacul pulang gigi ulun ajinya. Nah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun kita kaya itu sudah. Sabar aja, sabar, sabar. Ya, bini saurang jua, anak saurang jua. Datang anak pacul anunya nih, tibingnya kendaraan. Nah, dia berjalan tingkah. Sekali kita handak memakai kendaraan. Nah, napa nih pacah nih? Dihidupi, setar kada mau, drun-drun kada mau jua. Sini dah nak, sini nak, kemana ikam tadi? Anu bah ai, anu bejalanan, napa nih pacah nih? Tahu jua, tahu jua aja, padahalnya membawa nih. Mun kita kada sabar, ikam belum membawa tadi. Kemana gak membawa? Mun ikam memakai aja nah. Anak saurang jua. Anak saurang jua nih tuh. Ya lo kada usah kita kaya itu, udah pacah ganti kena nukar di, udah ada jadi spare part kada aja nang itu. Inya untung datang bejalan pulang nah tingkat tambah tingkat tuh. Ha, sekali jujur-jujur bagi sana apa imbah sudah damai apa anu tuh bandi dilanja urang bae ulun untung kada kana ya sudah. Inya di mun dimamai ini pian kita nih Tuhan sarik lawan kita, lawan manusia tahu sidin tu panyarikan. Bila kita nih lah bamamai nih di hadapan bini, di hadapan anak atau lawan warga kah, bamamai nah kacak pinggang, Salawar talurut ha pulang, kalihatan bulu sampai ke bawah-bawah. Nah, parut ganal. Apa sih anu, mana orangnya aja? Ini nah bulu ari-ari sampai ke bawah kalihatan. Nih kalau orang di hadapan urang banar manjinjit talinga aja menggantung. Masalahnya napa garang jar urang? Talambat warai sidin tadi tu jar, apakah nang salah napakah? Penyarikan urang itu. Tuhan pang sarik lagi. Aku pang jar Tuhan banyaknya hamba-hambaku nih. Banyak banar salah lawan aku nih. Kuungkusi ha. Kuberi makaninya tarus. Tu nang kada sembahyang berapa orang tu si anu nyaman haja rezekinya. Kadada kusarik jar Tuhan, kutunggui tu kalau inya kena bertaubat. Nah, itu seharusnya kita nih. Ada kisah dikit-dikit. Mana orangnya aja? Sini dulu aja. Wah, aku kayak itu, wae. Maka bila sudah kayak itu tuh pian kada lagi manusia sudah. Betanduk barataan sudah. Jadi sapi. Nih, kepala habang. Napa bila urang emosi ini jar empat unsur, api, angin, bakantut tarus sidin. Ya, ya Allah jar, mana orangnya tadi jar. Nah, apinya nang paling banyak sampai ke mata-mata habang. Makanya jar Nabi bila urang marah tuh bawa wudu. Bilanya masih aja bawa mandi. Bilanya masih aja benyalam lagi sudah di banyu sudah. Yang timbul-timbul lagi sudah. Menyerah berdiri bawa beduduk. Ayo ya duduk, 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 duduk. Ah, pang pikam ini aja. Berdiri masih. Duduk, duduk, duduk. Ada mau duduk, bahaya bukah lagi kita sudah. Sebab bila mau beduduk, kawa dipandiri. Tapi bila kada kawa berdiri, mun kada mau beduduk, bah ini kabur lagi kita sudah. Kabur, jak kabur lagi sudah. Bah urang kada kawa beduduk, ayo duduk lu. Apa duduk ini? Nah, udah selesai aja sudah. Itu jar Nabi kayak itu, bila masih aja beduduk, sarik, berebah. Diam lagi sana. Marahnya sarik, nyam, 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 aja. Apalagi yang penting berebah. Amun berdiri ini pian napa nang dilihat aja lagi sudah. Napa nang dilihat diambilnya. Mau aja mikupak karena jua. Nah, semuanya. Nah, sabar, sabar. Kahahantuan. Bila kita nih palah bula barataan nih. Bila rancak emosi itu kita dikuasai syaitan utak kita nih. Dikuasainya nah dibulatinya pang dah. Apa hajarnya tuh pang sudah, tampar, tampar, tamparnya tuh pang sudah. Apa ikam sabar-sabar anu, jangan pulang. Bila rancak nang kayak itu napa ya? Itu tanda alamat kita itu api neraka ada di dalam awak kita. Amun sudah api di dalam awak kita banyak, itu berarti ambilan kita tuh di situ tuh banyak. Amun kita sabar, dingin, nah, sambati urang. Ya, kalau marah, nyambati sarahnya. Kada usah dipikirakan, nyampi hanya nyambati kena saja dilawani. Pian bila malawani urang manyambat itu sambatinya pulang. Diam aja. Nah, musibah, sabar ya sudah. Kada tunggal kita pang nang kayak itu, banyak kayak urang kan kayak itu jua. Ya kalau semakin tinggi derajat kita, makin diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang ngalih itu ujiannya pian kada datang di luar, datang di dalam. Datang di bini, datang di anak, datang di anak kamanakan saurang, sapupu saurang, nang mamusuhi nih. Mah, berat am itu sudah. Mah, guru ai ulun nih kayapa lagi baiknya ulun kayapa. Tapi ini misalnya, tapi kadada pang ini misal nang kadada haja nih lah misalnya tuh. Makanya bini saurang pulang, jar kita bakorudung lah. Eh, sakalinya nah, baju tali sahalai ka pasar. Oh, bini guru lihati ja kada basalawar dalam pinanya ja. Nah, gurunya maka haram, haram, haram ja. Jangan banu nih bakarik pula, jangan nih hati-hati nih, kaning jangan dikarik, ini pemberian Allah. Sakalinya bini saurang mangarik, pangantinan hirang, hilang bulunya. Hah? Ada nang kayak itu tuh. Kada semangat lagi ulun ustaz aja ceramah, napa ja kok. Bini saurang jar. Nang katuju bakarik. Bibir nang pina rapi, taka atas bibirnya. Nah, jadi iya, itu mahancur ngarannya itu, mahancur dari dalam ngarannya. Nah, kadang-kadang kita bagus, sudah bini bagus, anak pulang. Kadang anak dangsanak saurang kayaknya mahancur-hancur kita. Kada mendukung lawan apa? Lawan ilmu kita nih misalnya. Nah, sabar, sabar, itu sudah. Amun kita ampih babacaan gara-gara nang kaya itu, habis tatawa syaitan. Nah, jar syaitan ampihan ai sudah. Siapa lagi? Nah, jadi makanya kita terusakan aja nang kaya itu. Ya, biasa mulai zaman Nabi, Abu Lahab zaman Nabi, Abu Jahal zaman Nabi sudah. Keluarga Nabi banyak jua nang kada maasi tuh. Nah, itu kan sudah. Sabar. Nah, sudah terus. Panjang kalau kisah sabar nih, ya Allah. Bawa minum dulu nah. Artinya soalnya kita ini mengalami ya kalo, jadi kawa bekisah, mun pian kada suah diuji kada kawa sabar ya. Ya mudah-mudahan kita ini sabar barataan ya lah. Minum, minum dulu langsung. Terus, nah jadi mudah-mudahan yang ini bila kita mau haja belajar, pian mau haja kena. Jangan dibunguli nafsu terus kaya itu nah. Sedikit tampar, sedikit sarik, emosi. Sandal aja jar ulun takipai sabalah ya tuh bemamai. Siapa nyipak sandal kau nih jar? Nah, nang kakanakan ngarannya sipaknya ya kalo. Sabar aja itu. Nah, kemudian, jadi hukum sabar itu fardu ain. Artinya wajib kita sabar, satu. Yang kedua, ganal pahalanya. Nah, ini teman-teman. Sama ada sabar atas mengerjakan taat yang wajib, atau sabar atas meninggalkan maksiat, atau sabar atas bala. Jadi sabar itu tiga macam. Sabar mengerjakan yang wajib, sabar. Itu sabar jua tuh bebunyi tuh. Sabar mengerjakan yang wajib nih, sembahyang nih pian, amun kita kada sabar, kada tegawi ya kalo, ngalih sembahyang nih. Pengajian nih ngalih kita. Balawanan, bakalahi dulu di rumah. Lawan nafsu paling kada dahulu. Ya kalo, nah, sabar meninggalkan maksiat, apalagi orang tuh mantan maksiat makinnya ai. Bah, mendengar musik nih paling kada batis nah aja. Ya kalo. Nah, sabar. Lihati di mobil banyak kaset Julia Perez, ya kalo. Nah, sedikit-sedikit saja. Kayaknya ada kawan membawa, ya kita nah malam ini karaokean nah. Aku ampih sudah, ma, aku bayarinya nah, ayo ha sekalian nah. Tuh kakawanan datangan, ikam dicarinya tarus. Kayapa yo leh jar. Nah, ragu-ragu sudah. Ayo aku ada lagi sudah, aku ampih. Jadi jar nang bini, rusa lagi tulak, maka pengajian tarus pian. Nah, itu dangar aja biniku jar, kabur berataan. Itu nang mendukung ngarannya bini, bini mendukung laki. Nih, ayo ha banyak sekali-kali, ayo izin, izin aja, ku izinakan aja pian jar. Nah, laki ini basapatu, basapatu boot pulang ambasa. Bajakit pulang nah, ya, ya pulang. Bejugit. Alahan pada orang anum bejugitnya. Ayolah, nah, orang nang anum ini pisit awak, nang tuha ni paculan umurnya sudah. Nah, begoyang-goyang berataan. Nah, jadi sabar dah, lagi ampih lagi nang kaya itu tuh sudah. Nah, anum-anum aja ya kalo. Jangan anum aja, maksudnya tuh ampih aja jua surang nang kaya itu sudah. Nah, sabar. Nya bila nang paling ganal tuh pian kena sabar lawan maksiat ini termasuk 600 nilainya. Kalau sabar lawan taat 300 nilainya diberi Allah Ta'ala tuh. Nang paling ganal sabar atas bala, ujian, ujian anak, ujian bini, kada baduit ya kalo. Nah, macam ujian tuh nilainya 900. Nah, bila kita tuh diuji ya kalo macam-macam, ya orang melihat orang nyaman, kenapa maka saurang nih mapas banar dua lagi bini pina tapi ulihan banar barajaki. Ya lah, sama nang bini kaya itu jua, nang laki itu jua, sudah sembahyang sudah jua, jar guru baca waqiah sudah jua, sudah kada kalihatan lagi guru ai, napa yo leh jar, ayo jar sabar aja dulu, tu ganal pahalanya itu tahu lah. Makanya jadi ujar ulama sebagian, kadang-kadang Allah Ta'ala tuh handak maangkat derajat kita, derajat kita nih di akhirat, cuma kadada nang diangkat-angkat, sembahyangnya balangkambingan, ya kalo, basadakah 2000 tuh gan rabit sedikit, mencari handak nang supaya naik pangkat nih ngalih. Wan bini, uma rancak panampilingan. Bini pulang bamasak ja kuler, ya Allah. Sampai basi nasi 5 hari di rice cooker kada dianu-anu. Nah, tapi ditakdirakan inya nih pangkatnya tinggi dalam surga. Mau kada mau tuh disakitinya tuh. Mau kada mau diulah supaya sabar. Diulah panyakit, diulah musibah, tapi sabarnya kena. Nah, sabarnya nah. Imbah sudah dapat datang ujian dikira ampih, batambah pulang, batambah pulang, sehingga derajatnya naik, naik, naik tarus. Sebab kada kawa manaikakan amun dari amalnya kada kawa. Mau kada mau dinaikakan pakai sabar. Nah, itu. Ada urang dahulu tuh lah badoa nih, "Ya Allah, matikan ulun mati syahid, ya Allah, matikan ulun mati syahid." Badoa nang kaya itu tarus. Akhirnya lalu bajalan sidin nih, diterkam oleh harimau. Nabi Musa melihat, wah, wah, dikoyak-koyaknya. Jadi jar Nabi Musa, "Ya Allah, aku lihat urang nang itu rajin baibadah. Aku lihat urang nang itu tuh taat banar lawan pian. Kanapa maka pian lihatakan inya tuh takuyak-kuyak awak nah? Mau dikuracak harimau tuh, maka ada yang menolonginya. Sampai bah handak mati hanyar bulik harimaunya. Kanapa ya lah pian biarakan nang itu?" Ujar Tuhan, "Tahulah Musa lah, Inya tu meminta sesuatu, sesuatu nang amalnya kada kawa, kada sanggup kecuali dengan musibah. Inya minta mati syahid. Urang mati syahid tu nyaman lah. Mau timpas surang dulu nah, macam-macam. Nah, ya tadi karena kada ada perjuangan, kada ada perang, mati syahid jua. Cuma nah, krak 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 ja. Mati jua pang. Kan? Oh ya nah. Jadi bila kita nih sama Sayyidina Umar kita jua, Sayyidina Umar tu lah, ya Allah matikan aku mati syahid. Pas mulai sidin jadi khalifah, sidin kada boleh berperang, pian anu khalifah ai, pian di anu aja, di Madinah aja, kami aja nang berangkat. Padahal Sayyidina Umar ini jago banar orangnya, handak perang terus zaman Nabi, memimpin manang terus. Jadi jar sahabat, pian tinggal aja, mun pian mati kaya apa kena nih. Nah, akhirnya sidin berdoa, ya Allah matikan mati syahid. Akhirnya tadi tuh lah sembahyang subuh ya Allah. Nah, krak jar urang di belakang. Sakalinya nang makmum nang di belakang nang ini nih musuh sudah, maintai badahulu sudah. Ini bila urang preman macam-macam tuh matinya nggak kaya itu tuh kena. Ini urang kada wani bahadapan. Allahu Akbar. Pas rukuk Sayyidina Umar tadi langsung menarik. Krak, dia rapit sini-sini. Nah, rapit, pukuli urang aja mati jua pang nang ini nih. Alhamdulillah, jar Sayyidina Umar, aku mati walaupun kada berperang, tapi nang membunuh aku ni urang Yahudi, urang nang, urang apa, urang nang Majusi. Jadi pas saja aku mati syahid, jar sidin. 3 hari meninggal sidin. Meninggal sidin. Nah, kenapa ya? Karena permintaannya ngalih jua, nak mati syahid, sehingga dimatiakan Tuhan mati syahid. Tapi sabar nang kaya itu nah. Nah, kemudian sambungannya insya Allah di minggu akan datang. Iya. Pokoknya umpati haja supaya sabar gitu ya, ya kalo. Umpati, jangan kena anu, minggu kena bab napa guru aja. Sabar pulang kaina dulu aja. Umpati aja dulu ya, umpati terus kita, karena ini kita dibimbing terus oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullahu taala. Mudah-mudahan ada barakat dan manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daima fid din dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.